Esto es una selección de algunos chistecingos. Primero. Era tan fea que cuando nací no lloré yo, lloraron el doctor y mis padres. Segundo. Cuando yo nací el doctor fue a la sala de espera y le dijo a mi padre hicimos lo que pudimos pero nació viva. Tercero. Mi madre nunca me dio el pecho, me daba la espalda. Cuarto. Yo siempre fui muy peluda. A mi madre siempre le preguntaban, señora, a su hija, ¿la parió o la tejió? Quinto. Mi padre llevaba en su billetera la foto de la niña que venía cuando la compró. Sexto. Pronto me di cuenta que mis padres me odiaban, pues mis juguetes para la bañera eran un radio y un tostador eléctrico. Séptimo. Era tan fea que cuando jugaba al escondite nadie me buscaba. Octavo. Era tan fea que hacía llorar a las cebollas. Noveno. Tan flaca que el único trabajo que me ofrecían era para limpiar mangueras por dentro. Décimo. Mis padres tenían que atarme un trozo de carne al cuello para que el perro jugara conmigo. Undécimo. Sí, amigos, yo soy fea, tan fea que una vez me atropelló un auto y quedé mejor. Duodécimo. Soy tan fea que un día tiré un boomerang y este no regresó nunca más. 13. Trabajé en una veterinaria y la gente no paraba de preguntar cuánto costaba yo. 14. El psiquiatra me dijo un día que yo estaba loca. Yo le dije que quería escuchar una segunda opinión. De acuerdo, además de loca es usted muy fea, me dijo. 15. El último deseo de mi padre antes de morir era que me sentara en sus piernas. Lo habían condenado a la silla eléctrica. 16. Era tan fea, que en vez de menstruación tenía menstruación. 18. Era tan fea, que escogí de profesión prostituta y morí virgen. 19. Mis ojos son como dos soles, mi boca como un volcán, pero soy más fea que el culo de Tarzán. 20. Era tan fea, que cuando fui al zoológico los monos me tiraban galletitas. 21. Nací tan fea, que el otro día la cigüeña volvió para pedir disculpas a mis padres. 21. Mira si era fea que cuando nací mi madre dijo, ¿qué es, niño o niña? Y el médico respondió, soltera. Después de pasar por mi anorexia crónica, engordé pero engordé mucho y me decían, bombón, dulce, caramelo, chocolate. Es todo lo que tienes que dejar de comer, gorda. Si la grasa fuese oro, tú serías un tesoro. Eres tan gorda, que cuando llevas tu vestido a la lavandería te dicen, no lavamos cortinas. Bailas muy bien, apenas noto tus 200 kilos. No es que seas gorda, es que coleccionas kilos.